They say another private jet o. They say this one now don go crash again for Ibadan as e dey land o. No be small thing. This now na 2 months after the first one wey don happen. Another one don still happen again. Even that one wey even happen 2 months ago, no be even first one sef. Ibadan, wetin dey happen? My people, watch this video, make you see how this private jet, na say na VIPs dey inside, but e be like say nothing do them sha. But however, we go bring you more update as e dey come. Watch the video.